Tere, kallis kuulaja! Minu nimi on Maigi Varusk. Ja mina olen Alla Vinitšenko. Ning sa kuulad raadiot Roosa Raadio. Haara kohvitass ja tule õpetajate tuppa. Tänases saates räägime teemast, mis kedagi külmaks ei jäta. Kodutööd. Nii et keera raadio valjemaks ja mõnusat kuulamist! Tšau, Alla! Tšauki, Maigi! Üks küsimus, kiire vastus. Kodutöö, jah või ei? Ei. Miks? Aega pole, tegemist on palju kõigil, palju erinevaid aineid ja väga paljud ei tee neid. Maigi, mis sina arvad? Kodutöö, jah või ei? Jah. Esiteks, harjutamine teeb meistriks, kodutööd teevad meid iseseisvamaks, annavad meile võimalust analüüsida, tunnis õpitud, meil tekib tööharjumus, me arendame oma võimeid edasi ja me võibolla kasutame uusid meetodeid, näiteks nagu ümberpööratud klassiruum. Ka õige, nõus. Nii et on jah ja ei. Võibolla me natuke räägime sellest, et kuidas või mis on sinu jaoks üldse kodutöö? Mina näeks kodutööna seda, et tunnis klassis õpitud siis kinnistamist. See on minu jaoks kodutöö. Aga nüüd mingid, ütleme minu aines, eks ju, et mingid faktid, teadmised või ajajoone, eks ju, siuke ülesanne, et osa need teadmised, mida sa omandasid, et sa oskad neid rakendada, just see sama analüüsi koht, mis sa praegu välja tõid, et miks siis analüüsimise pärast ja teine asja on näiteks, no, et sa oskadki selle teadmisega midagi peale hakata. Kui palju sa jätad kodutöid? Ülivähe. Ülivähe. Maigi, kas sa annad palju kodutöid? Ma ei tea, oleneb kellega vist võrrelda, aga ma ikka jätan. Aga mulle tundub seda, et ma jätan nagu pigem... Kas mingi loomingulise asja, kui on võimalik, või siis keelest tulenevalt, kas siis sõnavara nii-öelda kvisletit teha või lipikud kirjutada. Ja mõnikord jätan ka, pean tunnistama, jätan ka tööviikuharjutusi ja nii edasi. Aga üldjuhul ma vaatan, et ma panen selle aja sinna kirja, et selline 15 kuni 20 minutit. No just, et see oleks ka väga okei. Ei, no kuidas ta okei on? Sina tõid välja kodutööd? Ei, see pärast, et aeg. Kujutan nüüd ette, et iga õpetaja paneb 20 minutit, sul on kuskil päevas 5 kuni 6 ainetundi. No mõtle, mitu minutit. No seda küll, aga kas sa tõesti arvad, et õpetajad jätavad kodutööd, mis mõtavad ainult 20 minutit? Ne? No omast kogemusest, koolikogemusest oli niimoodi struktureeritud minu päev. Lõppes, tunnid lõppesid, koju, väike tukastus ja siis tegid ära need asjad, mida sa tegid kiiresti ära. Mida sa teadsid, mis oligi 50 minutit selline üks asi on ju. Ja siis hakkas see lemmikainete kodutööde tegemine, kus need kodutööd olid pikad, tuli palju lugeda, lehekülgede viisi lugeda. Fantastiline kodutöö on uue osa. Läbivõtmine, on jah. See on ümberpööratud klassiruum. See on, jah, aga seda maskeeritakse ju ka minu ajal vähemalt maskeeriti seda ka kodutöö alla. Seda mina nagu küll ei tee, sest see oli nii jube. Loodusõpetuses või füüsika siseseisvalt uue teema omandamine. Kõlab hästi või? Siis läksid nagu tundi ja siis nagu õpetajaks... Pidid oskama, jah. Ei, siis ta küsis nagu... Just, et juba oli küsimuste voor. No sel, ma ei näe, et sellel nagu mõtet on pigem. Aga et no, see, jah, just, et mis see kodutöö on, on ja. Aga mõtle nüüd ise, kui sa käiksid tööl, õpetajatöö on teissugune töö. Kui sa käid tavaliselt tööl, ma ei tea, oled kontoritöötaja, siis sulle antakse veel pärast tööd nagu asju. Tööd. Et millal... Siis on ju lisatöö, see on lisatööaeg, lisatasu ju. Jah. Et täiskasvanute maailmas on teised nagu asjad. Aga samas, millal see noor inimene siis võtab aega. Selle aja ja mis nagu juhtub on see, et nad teevad nagu poole ööni võibolla. Või nad ei tee üldse. Need ei tee üldse. Või nad lükkavad seda kummi hästi pikaks, et ta ei taha teha, see on ebameeldiv tegevus hästi kaua viimasel hetkel. Ja me teame, et teismeliste unevajadused on hoopis teised kui täiskasvanutel, eks ole. Sa ütlesid, et keegi ei tee neid. Mul on kogemus gümnaasiumis kunagi olnud ja et kus ma entusiastlikult tahtsin, et nad kodus juba häälestuks, loeks ette.
ette, eks ju. Mis neil oli vaja lihtsalt tekst läbi lugeda on ja noh, mõelda selle peale, et kui me nagu kohtusime, et nad juba saavad aru, me oleme samal mõttelainel, et millest me räägime. No, ei olnud nii, et keegi ei lugenud, oli ikka ka neid, kes luges, aga ikka päris suur osakaal ei teinud seda. Ja noh, mis me siis teeme? Me peame ikka läbi lugema ju. Aga mis sa arvad, et kui palju mõjutav, ma kuulasin ühte teadlast, kui palju mõjutab see, kas sa teed kodutöid või tee sinu lõpptulemust? Mina julgen väita, et väga ei mõjuta. Ma ei tea. Jah, ei mõjutagi väga. Mm-hmm. Et see ongi nagu, noh, mõnel võibolla mõjutab. Me ei tea, kui see inimene... See võib silma ringi avardada selles suhtes. No, just see mõned kohad, eks ju, kus ta võibolla näeb asja hoopis teisest vaatevinklist. Või ta hakkab midagi mõtisklema ja jõuab mingisugusele nagu see aha-momendile. Mm-hmm. Haa, et see oligi siis see vä. Et no, võib seda, noh, jah, et see võib juhtuda, aga ma, jah, et ta päris nagu tulemust no, muudab või mõjutab nii palju. No mis võib juhtuda veel, mida ma olen näinud, et sa tahad nagu, et õpilane nagu teeks selle kodutöö teema enda jaoks. Ja siis sa lähed, kõnnid koridoris ja näed, kuidas kirjutatakse maha kodutööd. Ja võt, noh, see on nagu, et ta austab sind nagu nii palju, et ta kardab või ma ei tea, või ta nagu tahab sulle näidata, et ta on selle ära teinud, tegelikult nagu lihtsalt kirjutas selle kuskilt maha. Et noh, seda kodutööd... Mul on alati nii kahju nendest, kelle pealt maha kirjutatakse. Miks on nendest kahju on? Sest nad on suure töö ära teinud ju. Ja siis teine Vello tuleb ja ütleb, kuule laena töövihikute. No siis ütled ei laena. No, see on... Aga siis sa oled see ihnuskoi ju. Või kadekops või? No jah. Ei, võt, ma ei teagi. Eks see sõltub ainest sellepärast ajast. Sellepärast tuleb anda siukseid kodutöid. Mida ei saa maha kirjutada. Ja mida ei saa maha kirjutada, mis on läbi mõeldud sul. Yeah. Et mis selle eesmärk on? Näiteks ütledki, et noh, ma ei tea, lugege läbi või vaadake see 5 minutit video ja olge valmis järgmine tund oma paarilisele seletama, mis te nägite. Et siis ei ole nagu seda, et noh, okei, ta võib seal rääkida, aga läbi selle ta õpib. Just. Aga just see maha kirjutamine. Ja mis on veel nagu, et vanasti ma olen seda ise ka teinud, pean tunnistama, et käid ringi ja vaatad, kellel kodud need on tegemata. Teed seda või? Jaa. Sina teed seda või? Olen teinud. Aha. Ma räägin, ma annan nii hirmus vähe kodutööd. Mul järgmiseks tunniks tulevad ühed, kes peavad nüüd kodutööd tegema. Ma lähen siis ka selle pilguga. Uh-huh. Vaatan, kas minu kahtlus, et paljud ei tee, saab kinnituse. Uh-huh. Uh-huh. Aga isegi stuudiumis siia maani on ju see märk, et kodutöö tegemata näiteks. Või sa saad seda nagu seda väljendada nii öelda. Et... Kas see märk oli juba enne distantsõppade eelmine kevad? Jah, see on kogu aeg olnud. Jah, see on kogu aeg. Okay. Stuudium minu jaoks on see aasta esimest korda. Mul on e-koolis ja. Kogu aeg enne ja. Orienteerunud. Aga võibolla, jah, see kodutöö nagu vajub ka laiali, et mida me sellel nagu mõistame. Ja näiteks seaduses on ju kirjas ja. Et, ja reguleeritud isegi, et ja. Millal võib kodutööd anda. Ja millal mitte, on ju. Mm-hmm. Et see on see, et esmaspäev on see päev, kus nagu ei tohiks vist esmaspäevaks just. Ja. Et nädala vahetus siis ei peaks, on ju. Ja riigipüha järgnevaks päevaks. Ja peale vaheaega esimeseks päevaks, et see on tegelikult nii, see on hea mõte, mina leian. Kas õpetajal on ka selline vabadus või? Mitte nädalavahetusel tööd teha. Et selles suhtes, et kui esmaspäevaks on tund ette valmistada või töö. Siis sa teed seda reedel. No ideaalis peaks. Aga meile olete alati kooli ajal seda, et mina annan teile esmaspäevaks selle töö. Te peate selle varem ära tegema, et te õpite sellega aja planeerimist. Kui sul ongi, noh, see on teine asi, kui sul ongi ainult 1 tund nädalas ja sul on esmaspäeval. No aga kui sul on 2 tundi nädalas, üks nendest on, ma ei tea, kolmapäeval, teine on esmaspäeval. Noh, et ma annan teile selle, et tehke kolmapäeval ära, tehke neljapäeval selles ära. Selles suhtes, seaduses on need asjad kirjas ja see on õige, et nad on kirjas. Kuid siin kohal oleme ausad. Ma ei tea, kas keegi on uurimustööd sel teemal teinud, aga tegelikult oleks väga põnev. Meil on ju teada, kui palju meil on mingi kohustuslikke kursusi. Mm-hmm. Kas, et kui palju on üldse võimalik hindelisi töid läbi viia, kui me arvestame seadust.
et esmaspäeval ei ole kontrolltööd ja et nii palju kontrolltööd on nädalas ja peale riigipüha ei tohi olla ja peale vaheaega esimesel päeval ei tohi olla. Et kas siis on võimalik, et aastas kõik matemaatika, füüsika, ajaloo, ma ei tea, või keemia nagu tööd saavad tehtud? See üldse on reaalne või? Kindlasti on, aga see on väga hea planeerimine esiteks. No just, et ma ei tea, kas tegelikult selle seaduse välja töötamisega lihtsalt panti see punkt ära või toimus sellele eelnevalt selline planeerimine? No ma arvan, et pigem oli see mõeldud ikkagist seda, et oleks õpilasel see vaba aeg. Ei, see on väga hea. Ma ei usu, et seal... kui nüüd keegi kuuleb ja teab, et seal toimus mingi suur komisjon, kes arutas seda, siis väga tore. Aga ma ei usu. Aga no mina olen selle vastu eksinud. Ja kodutööde puhul esimeses klassis ka ei ole kodutööd. Mm-hmm. Et minust seal algklasside poole peal ongi nagu vist juhtub tihti see, et kodutöö tähendabki kodutööd. Mm-hmm. Ehk kogu kodu, kollektiiv, ema, isa, kõik õpivad seal koos ja teevad koos kodutööd. Yeah. No kas sellel siis nagu mõtet on, eks ole? No, see kodutöö peab olema, vabandust, yeah. selline asi, millega saab õpilane ise hakkama. Ise, mm-hmm. üksinda. Mm-hmm. Ilma punktid, mingi... Punktid, komad, ma mäletan, minul ikka oli. Ma arvan, see oli esimene klass, kus sa õpid seal punktiiride peal oma punkte ja komasid tegema. Et seda ma küll tegin ise. Ja mina olen kõik oma kodutööd ise teinud. Mul ei ole mitte kunagi keegi kõrvalist on. Aga sa aga ei teinud paljusid kodutööd või? Ikka oli. Aga mu ema pärast vaatas üle, sest ma mäletan, et ma tegin komad ikkagi punktideks ja siis ta võttis kustu, kummi kustutas kõik ära pidi alguses tegema ja see oli räige rünnak. Ma olin nii solvanud, et miks ta kõik ära kustutas. Aga no, need olid komad. Punktid olid juba nagu eelmisel lehel. et ainult ta kontrollis, aga ma ei teinud kunagi kodutööd koos. Mm-hmm. No kodutööde puhul keeles näiteks sõnavara õppimine, ma ei saa. No muidugi, ei saagi, aga näiteks kirjandus, lugemine, kohustusliku kirjanduse lugemine. No see on saa, kodutöö. No just, et ma ei, vaat, kuidas sa seda, noh, tunni ajal, kuidas teed seda, sa ei tee ju seda. Ei, et mina olen ka pidanud kogu aeg raamatud ikkagi nagu lugema, meil oli alati kirjus õpetu, et nüüd raamatu vali üks ja see on tähtpäev, tähtaeg. Tähtaeg ja siis oli see analüüsi kirjutamine, arutluse kirjutamine, mingi küsimustele vastamine. Aga ütle ausalt, kas sa lugesid viimasel hetkel? Ja. Ja vahest niiviisi, et ma ei hakka neid taktikaid õpetama. Ära õpeta. Ei, asi on lihtsalt selles, mis mina välja tõin, miks kodutöö on tegelikult hea, et see ajaplaneerimine. Ja. Et see, ja see tööharjumuse tekitamine. Ja. Et see on see positiivne pool, mis on väljaspool sellest ainest, ehk me õpetame mingisuguseid pädevusi tegelikult ju. Mm-hmm. Et sellised nii-öelda õpiväljunditest eemal olevad pädevused on ju tegelikult see eesmärk või see, et ta on iseseisev ja kui ta ei teegi seda kodutööd oletama, mida ta siis sellest õpib, eks ole. Aga no see õpikoormus on nagu suurenenud samas, legendaarne ajuteadlane Jaanaru, ütleb ju selgelt, kui sa ei pinguta, siis sa ei arene. Ei, nii ongi. Et No siis peab tunnis maksimaalselt pingutama, just. Proovin, et motiveerida nii, et me pingutame tunni ajal. Aga no, on häid päevi ja on rohkem häid päevi, vähem häid päevi ka. Ma küsin su käest ühe küsimuse. Mis sa arvad, mis aines on kõige rohkem kodutöid? Matemaatika. Õige. Mm. Ja matemaatika on kõige rohkem kodutöid mahuliselt nii-öelda. Mm-hmm. Esimesel kohal tegelikult vastavalt siis ühele uuringule, mis tehti siis aastal 2013 kuni 2015. Nii et selline mitu aastat kestev uuring või projekt Eesti põhikooli õpilaste koduse õpikoormuse uuring. Et selline uuring tehti siis Tallinnas. Ja Grete Arro oli seal Katja Aus, Airiku Katrin Poom Valitskis ja veel mõned.
ja seal tuli välja nagu see, et emakeel on esimesel kohal koduste töödega. Siis on matemaatika ja siis on loodusõpetus. Ja mis oli minu jaoks hästi huvitav... Kus on võõrkeeled? Viimasel kohal seal. Seal sektorteagrammis, mis ma vaatasin ja uurisin seda pikka raportit üle 50 lehe, siis see võõrkeeled oli seal kuskil tagapool. Osso. Et nagu arvaks hoopis teistmõjudi. Et no sõnu peab õppima ju. Jah, aga vaata võibolla ongi nagu, et kuidas see metoodika siiski on või... Minul oli ka omal ajal, ma mäletan, et kui oli kodutöid, siis ma mäletan neid matemaatika võrrandeid ikka. Neid ikka tegid kodus. Aga no väidetakse, et matemaatikat ei saa õppida ilma harjutamata. Ja see harjutamise aeg... Ma mõtlengi, et lihtsalt see on hea, vaata õpetaja teeb sul, sa näed valemid, te teete klassis selle, teed läbi, aga nüüd kui muudatakse numbrid ära, ja kas sa siis nagu... Just, aga noh, kui palju need ühesugused ülesanded jätta, siin on see võibolla. Seal oli ka erinevad, aga matemaatikas vist keskmiselt oli, kui ma nüüd õigesti mäletan, et oli kaks ülesannet, oli keskmiselt kodutöö. Mm-hmm. Okay. Kaks kuni viis selline. Aga noh, see jälle oleneb, mis see nagu kellegi jaoks tähendab. Et see kodutöö formaat, mina leian, et see ei ole halb. Oluline on see maht ja see sisukus. Et kui ma annan nagu lehekülgede viisi teha neid ülesandeid, no ma ei tea, 10 ülesandet, ja see drill, eks ole, kas see on see õige asi? Kas sulle endale meeldib tööd koju kaasa võtta? Ei. Okei, mulle ka. Ja vaat see on see minu aspekt, kus mina nagu vaatan asja, et ma ei tee teistele seda, mida ma ise teha. Ja teine asja on ka tegelikult, kui sa annad kodutöid, siis see kodutöö peab kuidagi olema seotud kas järgmise tunniga. Sa pead kuidagi seda kokku võtma või sa pead olema võimeline seda kontrollima, sest tegelikult kui sa annad kodutöid ja mitte kunagi neid ei kontrolli. No mis mõte sellel? No just nimelt. Ja see, siis üks hetk jäädakse ka nende tegemine ära. Või noh, täitmine. Nagu, et ta nii kuni kunagi ei kontrolli, mis ma siis teen. Või siis näiteks, mul on selline kogemus, kus me tegime kodutöö, noh, ma ei tea, mingi ülesanne, grammatika ülesanne, oletame 4 grammatika ülesanne, ja siis me kontrollisime seda 20 minutit tunnist. No täielik aja, no. Ma ei tea, ressursi raiskamine. No. Ja siis teine asi, mis on ka nagu olnud, et kodutöö, selline õpik oli või selline formaat oli, kus oli taga vastused. Nii. Ei. Aga mina, tubli pontu õpilane, mina tegin, mulle väga meeldis see muide, mulle meeldis teha kodutöid muide. Sa vaatad mind nüüd mingi noogutad, lihtsalt okei. Aga mulle meeldis teha kodutöid ja võt see oli mu lemmik kodutöö, et ma tegin ära selle ülesande ja ma vaatasin kohe, ma sain kohe tagasi siit, et aha, see on vale, parandasin, vaatasin, okei, ma sain aru nüüd, noh ise. Ja kui ma aru ei saanud, ma märksin ära, ma sain õpetaja käest küsida. Yeah, miks? Aga õpetajat väga häiris see, sest noh, mis juhtus? Oli mina, kes tegi ja siis oli need, kes lihtsalt kirjutasid tagant vastused. Midugi. Aga nagu... Samas nagu mulle, nagu, ta ei näinud nagu seda, kui ma proovisin talle seletada, et mulle meeldib see formaat, et ma saangi nagu kohe tagasi. Huvitav, et õpetaja tahab seda kõige nagu halvemat ja seda kahtlustavama pilguga vaatab oma õpilast, mitte see, et noh, see võib nagu kasuks pöörata, et seal need õiged vastused on. Et mulle nagu meeldis see kodutöö ja mitte kõik, aga mulle kuidagi meeldis see... tunne, vähemalt praegu ma mäletan, see tunne, kui ma olin tunnis midagi õppinud ja ma sain kodus nagu korraks võtta selle aja ja sain aru ja sain tagasi siit, et kas ma nüüd oskan või oska. Muidugi. Lihtsalt mina mõtlen oma aines niivisi see, kust mina saaks tagasi side, arvan, et ma peaks üle nädala 50 tööd arutlust lugema. No jah, see oleneb vist ainest. No ei, kindlasti oleb see ainest ja teemast ka. Et mida sa seal siis järeldad või lased analüüsida. Et see on aineti vist ikka seinas seina.
On koole ja uusi koolkondi, kes ütlevad nagu ei kodutöödele. Et meie koolis siin ei jäta ühtegi kodutööd, kõik mis teeme siin ja kõik. Kui minu tööandja mulle nii ütleks, siis mina oleks nõus sinna raamidesse nagu sobituma. Mina oleks ka sinna sobituma, nõus sinna sobituma. Mul ei ole selle vastu nagu midagi. Aga ma näen ka ikkagist, et seda kodutööd nagu... Kuskel on vaja, no kuna sa loed selle raamatu läbi? Jah, kuna sa loed raamatu... No kuna sa õpid sõnu? No tegelikult saab sõnu metoodiliselt ka tunnis. Mm-hmm. Vaat see ongi see, kui suur see maht on. Kas on mõtet anda 100 sõna õppida, kui ta ei oska? Noh, lõpuks... No, see on tuupimine. No, kas sellel mõte on? See on nagu teine teema võib-olla. Just. Ei ole nõus. Aga kujutad sa ette... Kas kunagi saab olema Eesti haridussüsteem, Eesti kool ilma kodutööta? Raske uskuda. Miks? Me oleme uuendustele väga kehvad nagu vastuvõtjad. Tähendab, vastu me võime võtta, aga tead isegi, me võime teha kokkuleppeid. Ja alati leidub 1, 2, 3, võib-olla rohkemgi, kes ei pea kokkuleppest kinni. Mhm. Et nii on, et kuidagi see on, ma ei tea, mõnel võib-olla on, mina arvan, et need, kes jätavad kodutööd, on lihtsalt see, et ei jõuta tunnis kõike läbi. Ja ehk siis me jõuame riiklikult just õppekavani, just ainekavani, just et see, jah, ma olen nõus, et ma arvan, et mina arvan, miks on emakeel ja matemaatika seal tipus oma just kodutööde numbritega, ongi sellepärast, sest maht eks ole, me jõua. Mm-hmm. Ja võibolla ongi ka see, tuleb ka sellest, et need on eksamiained. Jaa, et me jõuame kindlasti selleni tagasi. Et noh, ma ei tea. Aga kodutööd iseenesest võivad olla väga põnevad. Loomingulised. Ja samas, nad võivad mõnikord olla ülilihtsad. Jaa, aga see kätte, vaat see on, palju sõltub sinu meelestatusest sellesse. Või sellesse teemasse, mida see kodutöö... Näiteks kodutööd, ma tean, noh, ma kahjuks distantsiõppe tõttu sinna jõua vestle oma lähedasega, ja uuri, leia oma kodus sellest ajastust mingit tarbeesemeid. No see, no see, mina ei defineeriks seda kodutööna. Minu peas kodutöö on... No näed, kui põnev. minu peas kodutöö definitsioon on... Võta õpik lehekülg 5, loe, täita töövihik. Mm-hmm. See on minu jaoks kodutöö. No just. Et... Aga teisel jällegi, sa nii kui nii vestled oma vanaemaga või vanatädiga, yeah, aga nüüd vestled sa mingisugusel ajaloolisel yeah teemal. Ja sa vaatadki, et oo, su vanaema on ka ajalooline rekvisiit. Vanaema, sa olid mu kodutöö. Jaa, et sa ei olegi ainult pannkoogimeister. Aga kodutööd jah või? Endiselt pigem ei. Endiselt pigem, jaa.